Badan Amil Zakat Nasional Banjarmasin melalui program Banjarmasin Sejahtera kembali memberikan bantuan bedah rumah duafa untuk warga Banjarmasin yang berada di Kecamatan Banjarmasin Selatan. Program bedah rumah duafa ini merupakan bagian dari program Banjarmasin Sejahtera yang telah berjalan sejak tahun 2009. Badan Amil Zakat Nasional Banjarmasin melalui program Banjarmasin Sejahtera kembali memberikan bantuan bedah rumah duafa untuk warga Banjarmasin yang berada di Kecamatan Banjarmasin Selatan. Ada dua buah rumah yang dilakukan rehabilitasi, salah satunya rumah Jaitun warga Jalan Rantauan Darat, Gang Pembangunan, Banjarmasin Selatan. Ketua Baznas Banjarmasin Murjani Sani, wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu 18 September 2019 memadahakan, program bedah rumah duafa ini merupakan bagian dari program Banjarmasin Sejahtera yang telah berjalan sejak tahun 2019. Menurut Murjani Sani, program ini adalah bentuk upaya Baznas Banjarmasin untuk memberikan rumah nang layak huni bagi duafa nang kada mampu. Sedikitnya ada dua buah rumah, ujar Murjani Sani, nang dibantu secara bergilir saban tahunnya di masing-masing kecamatan di Banjarmasin. Sejak program ini mulai berjalan, telah ada 10 buah rumah nang telah berhasil dibangun wan diberikan kepada keluarga penerima manfaat. Menurut Murjani Sani, tahun ini bantuan nang diterima dari jamaah haji wan umroh, travel wan BMUD mencapai 153 juta rupiah. Sedangkan dana nang digunakan membedah dua buah rumah di Kecamatan Banjarmasin Selatan menghabiskan anggaran sebesar 109 juta rupiah. Sisa dari anggaran tersebut nantinya, ujar Murjani Sani, akan dimasukkan dalam program bedah rumah di tahun 2020 mendatang yang direncanakan dilakukan di Kecamatan Banjarmasin Barat. Warga yang mendapatkan bantuan program bedah rumah duafa ini harus melewati tahapan seleksi wan berbagai pertimbangan, mulai dari seleksi administrasi hingga survei secara langsung di lapangan. Bagian yang terpenting di antara penilaian kriteria rumah nang dibantu, ujar Murjani Sani, adalah tanah wan bangunan rumah milik sendiri nang dapat dibuktikan dengan sertifikat kepemilikan. Dana untuk bedah rumah ini berasal dari, pertama, dana bantuan dari jemaah haji Kota Banjarmasin, kemudian yang kedua, dana dari bantuan jemaah umrah 2019 Kota Banjarmasin, yang ketiga, dana dari donatur bapak-bapak pejabat pemerintah Kota Banjarmasin, sisanya juga ada dana bantuan dari masyarakat sekitar, masing-masing per tahun dua buah. Berarti ini selanjutnya tahun depan, Pak? Tahun depan, 2020. Di mana, Pak, rencana, Pak? Kecamatan Banjarmasin Barat. Jika dana sesuai anggaran sudah tercukupi, kami melihat rumah itu, melihat, minta laporan dari pihak kecamatan, dinas sosial, kemudian dicek ke lapangan layak tidaknya atau bagaimana gitu. Setelah itu dirapatkan, kemudian baru ditentukan. Program bedah rumah ini merupakan kerja sama dengan Dinas Sosial, Dinas Perkim, maupun donatur lainnya nang tergabung dalam Baznas Banjarmasin.